Dini 16 December 2021 inshallah dini human rights na dini program tongmani TPF rongni ojago coverage khaina bagai sajakmani yaglo ang media person ngine ang khagya ojago hingkai borbai baksa no coverage bo khaiga rally no coverage khaiga rally coverage khaimani yaglo gotike kumulung tike tukmali hati tike thangine akoi main building tike thangi firogi phaiga oboni yaglo boro gana saka khumbu academy o program nai hinai hingkai program ngna ni jago no anga thano thangai nai ani bike no field ni motamoti hasalo no ang parker ka hingkai parker man yaglo ajago ani handicap kaisa tongo hingkai handicap ajago bike saka no bera jak hingkai ang coverage khaina bagi boro khabi tongmani no coverage khaina bagi ang buskang agugi thaka handicap ka bike no kalangi thaka hingkai aboni yaglo borno coverage kai thaka boro ur ke khasi laine phalika hingkai phalime yaglo ani bike se sabai jaksu last ang mana khaya ang jenu phaikan kai ang mana kame yaglo boro gano buna nakya kai ang boto ani sak samlo gai ang makhar ka gai kharne thangmani yaglo boro bike boko ka tarpore azgani handicap kaisa tongmani camera kamai thaka azagani abo tabuk sabo naka amo to saito manya hingkai aboni bagino ake ang justice nayo tangi oba haisini media person rok joto jagan attack khaijana nang ang tini ang nije khud tongtu disa attack khaijago aboro baksana coverage khai tongisa ang attack khaijago mane boba hai justice ang boba hai ang ara ekdom mismili jalia ang ekdom justice nabo oba hai ro beleno chaya klai sine tirbro uram no oba hai ngo media rok jaga jaga attack khaijago chamo khaijago om beleno chaya hani bagai yang justice nayo abo simia camera bike simia te aro ani camera switcher botongo camera switcher bo bike sabai jamani yaglo no camera bai baksa no kamai thaka amo bego dazak tongmani asako oboni bagai belaino uram sini media ro belaino satok pitok khlaijago jaga bujago bothar jago obono tine belaino ang khorang ti sanani musugo tai ang justice nayo belaino kotor justice